সিহঁতৰ এইফালে যাব নেকি? যদি ধান দৰকাৰ হ'লে এইফালে যাব পাৰিব? এইটোহে চা, আপুনি চা। চব চাব লাগে, নিজৰ চালেতো নহয় না, নিজৰ পেট চালে নহয়। Kehang o. Nangle po pini ke nangtum ha. Hala motor ta. Pachiru kano po. Ante ladak nangtum lo bonta. Asang ti lang ta tovar ta latum school no keng van van nangli buji nang ta. Lam nang je ko. Yo, ali si direct lut lut ya pini ke. Kala master dolo. Are sung tung juma kala. Jamo horak master horak si dolo. Kat en matum. Horak si dolo. Oh, da dunang ba, ni dunang sudah. Da dunang. Siapa wan tiko? Ha? Dia ta wan. Lama lalo pini, neli pedap chinine maduta dak Sangtiloji pu abangke. Anke penang apor mahet jong, ghonta isi aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron rip sangti phurlo lapen sangti phur chot tak lelo. Tovar angbong chiti masi lutplutlo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo. Ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Lason raksi sangti abangke latum abang moholdar atum pulo. Nelitum dak kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abangke. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta vang, Bolero pensi vangbom. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang katlap kaphere ma. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo, tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo, kelut ketang ma rongsor pen, rongsor atum chingrumlo vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abangke henolo ke, mo don phita mane klemkledet nangpo abangsi labangke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kephur pon am. Ladak kephurvek abangphu amen ke latum ini mohol along ke Tibura pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi nangthan alangtum ala, mane dak pen elo nelitum abangke TPCP duin pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke, dak contractor lo la apukhuri mane hut det elo pukhuri selam det elo ladak abang. La langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abangke TPP dunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lutvoiphit tame alangtum extra dam puta chebonai nelo tovar angbong chitim lutplutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abangke asap ta, mohol en pu abangke ning pini asap ta kroi thekthelo labangke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mimit di, adim dak li langroi ta aphrang langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo ladak, Singh Bahadur si contractor pusi arjulong, alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron risi phur arerlo. Lapen nelitum choningri abang le lalo, forest claim abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest claim abangphu atum aphan. La kechokche along ke nanglitum nepdunvekpo pusi ningthelo. Lapen isi alam abang lalo, ladak abangke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la Tibura mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nanglitum deng nangpo sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kephur abangke sodak pen ingsai nangpo pusi pini lo lapen dak machine ado, machine ado la machine ladak pen mane nangchuthai pon-et nangpo pu asi nelitum pen choningrilo. Ako nanglitum tame ako dak vang pen nangchelangvek ne, nangchelangvekpo pusi ningthelo. Alam abangke dak kechokche adim pute pinilo, alanglitum chokche pin aron ri pensi sangti phur aret lo, pon aret lo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum, nelitum kevang pensi alanglitum e kat laplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikangkoklo, tovar abang phalang nokang daklo, school osomar kesuti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok elaplo, sok hidi ta dam ahor avedetlo, lason thakthak si pena ana kesung dak chingchetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum kat laplo, contractor atum ta dak kat laplo. Nelitum rong asor aphan kaphere ajoine.